Prashnavachak sarvanam, English khou interrogative pronoun twna kumna sa the. Ruangc khou aniu thow, hamei ta thow cho twmei ta Hindi khou kaun tw puni the. Mi hei aniu meic gayna ruina thayna bammei de, kaun twna kum sa puni the. Example khang sana, tu kaun hai twna kum sana the. Tum kaun ho twna kum sana the. Aap kaun hai twna kum sana the. Previous video khou ta, mei ta previous aniu lesson khou ta kathay khat talou kan tuang the. Tu, tum or aap, hei niw kathumh khou tabui tuang khatnamei nai cho twmei tei kumna dilou kan the. Kumna mi lam tei thay dat than khang kumna video khou tei ni kumna zauc nuh the. Tu twmei ruina thu aniu mi ta hei tu twmei tuang lat ti hei informal khang ni chak e. Khatni mi hei aniu lat akhat ta, maansei khat ta saranna, aniu san thanna sa nimei ganv khou ni kumna piu e. Kumna example khang sana Bible khou Ravguangc ti hei tu, tu, tu twna kumna sa e. Mi hei tabui cho tw thei, nang twna lat saranna sa nimei ganv khou piu gay twna e. Kummei zaeng khou ruina Bible khou Ravguangc nang na de ra twmei ganv khou tu hi Parmeshwar hai twna kumna piu e. Mi tabui cho tw thei lat ranna, dat kathuk naina, nang twna sau tangna, nang na rap di the twmei tuang sense khou samei ganv khou tu twmei tuang lat hei kumna sa e Bible khou. Kumna mi hei aniu lat karit naina, lat ranna, nang rui the, nang di the twna kumna nthan thiak thiakna sa nimei ganv khou tei tu twmei tuang lat hei kumna piu e. Khat rei mi hei informal lat ni e. Mi hei aniu rupmei ta, mei tei aniu khang suang alaumei ta, aniu bangc khou bammei ta, lat sa phak phakna sa nimei twn tei ni tu twmei tuang lat hei piu e. Kumna tum twmei ruina thu semi formal the. Mi hei formal ni ram mak ge, informal ni ram mak ge. Kumna mi hei aniu chakhwang nai maina, kamei tiki chakhwang nai hak mak twna aniu samei khang kumna piu puni the. Tum twmei tuang lat the thu. Kumna aap twmei ruina thu chakhwang nai hakmei tuang lat the, mi hei formal sw hakmei tuang lat de the. Kumna aniu aap twmei tuang lat the thu formal the, tum twmei ruina semi formal, khatni tu twmei ruina thu informal the, khatni mi hei lat nang di the twna kumna sa ranna sa nimei ganv khou tei kumna piu e. Kumna tu tw the thu he tw puni the, tu kaun hai tw puni the, kumna tum tw the thu ho tw puni the, tum kaun ho, nang thow cho. Tu kaun hai, nang thow cho. Aap kaun hai, nang thow cho. Aap kaun ho twna kumna sa nuh mak ge. Aap kaun hai twna kumna sa ni the. Kum dat lana number 2, tabui, tabui tuang cho twmei ganv khou Hindi khou kya twna kumna sa puni the. Aniu mi hei ni meic gayna ruina thayna bammei tuang lat de. Ye kya hai, mi hei tabui cho. Wo kya hai, mi tei tabui cho twna kumna aniu sa puni the. Tumhara kya naam hai, nang zanc tabui cho, kumna sa puni the. Tumhara kya kaam hai, nang tabui thow naina cho, nang tabui tuang taanv naina cho twmei ganv tei kumna sa nuh puni the. Thow ta twmei ganv khou English khou whom twna kum sa e. Hindi khou ruina kise, mei the kisko twna kum sa puni the. Kise, mei the kisko twmei tuang meaning hei akhatna de. Kumna mi lam khou ni aniu deep discussion sw khang nai, neih khat kiu mi tuang lam khou, kise, kisko, mujhe, mujhko, ise, isko, use, usko twmei tuang lam khou ai kumna detail swna dinc chui ri ri na kumna dinclou dat khang sw puni e. Kumna mei de khang tei ni khwanna bam pu. Kise, kisko, kumna kum sa the. Thow ta twmei ganv khou kise, mei the kisko twna kumna sa puni the. Example khang sana, John ruina ganv khat ta bai the twmei hei aniu chu the. Kummei ki thow ta bai cho twmei tin than mak khe. Kummei ganv khou tei, John ne kisko mara twna kum sa nu the. John ne kise mara twna kum sa nu the. Kisko mara twna kum sa nu the. Kumna kise mei the kisko twmei thu thow ta tw tuang the. Thow tuang tw the thu ni rui meic gayna rui thayna bammei ti de. Kiska mei the kiski twna kumna sa puni the. Kiska twmei rui na masculine gender khwan the mi hei. Kiski twmei rui na feminine gender khwan the. Ye kiska pen hai, mi pen hei thow tuang cho tw tuang the. Ye kiski maa hai, mi pui hei thow pui cho hei tw tuang the. Ye kiska pen hai, ye kiski maa hai, ye kiski behen hai. Mi twna pui hei thow chai cho twmei tuang the. Last khou tabui tei, mei the kumhmei tei, which na sa e tw thei, kawn sa, mei the kawn si twna kumna sa puni the. Kawn sa aapka hai tw the thu, tabui tei nang tuang cho twna kumna sa bam tuang the. Example khang sana, pen gay nganv hei lou bam the. Hei ganv khou tei, tabui tei nang tuang cho twmei nang than than mak khe. Hei ganv khou tei nang kum sa na the. Mera kawn sa hai, mera pen kawn sa hai, tabui tei atuang pen cho twna kumna sa nu the. Kumna kawn si twmei hei ni kumna, ani, kage, puat thei layna, mei ta subject thei layna, kumna aniu kumna piu dan nu the. Kumna hei hei the, thow tw thei kawn tw puni the, tabui cho tw thei, tabui tw thei kya tw puni the, thow ta tw thei kisko, mei the kise twna kum sa nu the. Thow tuang tw thei kiska, mei the kiski twna kum sa puni the. Tabui tei, kumhmei tei tw thei thu, kawn sa, mei the kawn si twmei tuang lat hei aniu piu puni the. Mi hei aniu piu chuyna piu khang, mei tei kabam chana piu khang, kumna piu, sa chuyna sa khang, grammatical error mak khang aniu Hindi thay nina bammei hei, ma thay than ran ran khang, ma sa chui ran ran khang karamna bam khou twmei meic guayna khou kariaklou tuang the. Thank you.